Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 Tho ni 19 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam peng ah sac ralhrang bawmhtermi lamhsualnak in nu pakhat nunnak a liam. Tayachaung ah kahdohnak a chuak. Sac ralhrang 11 an thi. Nataling ah rallam sialmi sac ralhrang bomb puahhnawhnak le sniper kahnak in paruk an thi. Nisacu peng tualchung mipi thilri firpiaktu sac ralhrang bomb in an puahhnawh hna. Panga an thi. Gaza sii-inn pakhat rocket hmang in an kah. Minung 500 nak tlawm lo an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Falam peng ah sac ralhrang bomb tarhmi lamsualnak in nu pakhat nunnak a liam. Chin ramkulh Falam peng Zawnglei khuami Pi Biak Hnem kum 50 hrawng cu October ni 18 zing suimilam 8 renglo hrawng ah sac ralhrang nih an tarmi bomb aa lamhsual caah a nunnak a liam tiah kan theih. Zawnglei khua in meng sarih tluk aa hlatnak hmun ah sii caah thinghram kawl ding in a kalmi Pi Biak Hnem cu sac ralhrang nih an tarmi bomb aa lamhsual caah a ke khatlei a maan dih. Cu pinah a ke khatlei zong a khup tang zawn in a bul i hmakhatte ah a nunnak a liam colh tiah a chungkhat nu nih a chim. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a lak hnu in Chin ramkulh chungah vawlei chilhmi minung 37 nih hliamhma an tuar tiah CHRO nih a langhter. Tayachaung ah kahdohnak a chuak. Sac ralhrang pa-11 an thi. Tanintari ramṭhen Tayachaung peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang 11 an thi. Thawei pengkomh No. 2 battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October ni 17 zing suimilam 7:13 tluk ah Tayachaung peng Katwe khua in a rak chuakmi sac ralhrang thazaang 53 cu Yange khua le Katwe khua lamtonnak ah mipi ralkap Thawei pengkomh No. 2 battalion T5 zong nih bomb in kan puahhnawh hna i cu hnu ah minute 30 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang lei pa-11 an thi i hliam a pumi zong an tam. Mipi ralkap PDF in hliamhma tuarmi le nunnak liammi kan um hraw lo. Him tein hnulei kan pil kho ṭhan tiah a chunglei upa nih a chim. Cu kahdohnak ah a thimi sac ralhrang le hliam a pumi pawl a phurtu an mawṭaw zong mipi ralkap nih bomb in kan puahhnawh ṭhan i ralhrang thimi le hliam a pumi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. Hlathlainak kan tuah cuahmah liopi a si, tiah a chim chap. Nataling ah rallam sialmi sac ralhrang bomb puahhnawhnak le sniper kahnak in paruk an thi. Pagu ramṭhen Nataling peng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu bomb in an puahhnawh pinah sniper in an kah hna i paruk an thi, tiah Nataling peng mipi hriamtlai Phoenix DF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October ni 17 zinglei suimilam 8:22 tluk ah Nataling peng Pabibing khua lei ah sac ralhrang milu 40 hrawng rallam sialmi hna cu bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralhrang pahnih an thi i hliam a pumi zong an tam. Cu hnu ah mipi ralkap ṭangṭi phu hna nih sniper in kan kahdoh hna caah pali an thi ṭhan tiah a chunglei upa nih khatit ah a chim. Sac ralhrang pawl cu a thimi le hliam a pumi an tam caah an pawngkam in mipi hna cu an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna. Hi kahdohnak ruangah sac nih mipi hna ralphaw i an tlaihmi chungin nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. Hlathlainak kan tuah cuahmah liopi a si, tiah a chim chap. Nataling peng chungah kahdohnak pehtlai in a fak khomi dirhmun a si caah tualchung mipi nih rallam sialmi sac ralhrang he naihniam in um lo ding le rallam an sial lio ahcun khualtlawn le ramleng chuah lo ding in Nataling peng Phoenix DF in ralrin peknak zong an tuah chih. Yisacu peng tualchung mipi thilri firpiaktu sac ralhrang bomb in an puahhnawh hna. Panga an thi. Magway ramṭhen Yisaco peng Ngiangsau khua le Mekong khua karlak ah tualchung mipi thilri fir in cawleng he a rak chuakmi sac ralhrang cu mipi hriamtlai phu nih bomb an puahhnawh hna caah panga an thi, tiah Yisaco Pakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon khatit ah a chim. October ni 17 zanlei suimilam 3 le cheu tluk khan Yisaco peng Ngiangsau khua tualchung mipi thilri fir in cawleng pakhat he a rak chuakmi sac ralhrang thazaang pasarih tluk cu Mekong khua pawng ah mipi hriamtlai phu nih bomb an puahhnawh hna caah panga an thi, pahnih cu cawleng he an zaam tiah theih a si. Cawleng pakhat he tualchung mipi thilri fir in a rak phurtu sac ralhrang minung pasarih lakah panga cu a hmunhma ah an thi, pahnih cu cawleng he an zaam. Tlawmpal a rauh hnu ah Mekong khua in sac ralhrang nih hriamngan an rak kah tiah mipi hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai ṭangṭi phufonh hna cu Yisaco peng, PAKAF, PDF, Pakapha le Spring Soldier YSO, Water Liberation Column hna an si tiah an langhter. KIA Brigade pakua Anapa khua le Kansi khua sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak. KIA officer pahnih an thi. Kachin ramkulh Phakan peng KIA Brigade pakua hmunram Anapa khua le Chawdawr Kansi khua hna cu 2023 October ni 16 zanlei 4 le cheu in 5 le cheu tluk tiang sac ralhrang nih raltuknak vanlawng hna hmang in bomb a thlak caah KIA officer pahnih an nunnak a liam tiah KIA thawngzamhnak nih October ni 18 ah a chim. Sac ralhrang raltuknak vanlawng pahnih cu voihnih tiang a ra i bomb pariat a thlak. Cu lio ah Kansi khua um sac ralhrang sakhanpi in hriamngan an kah chih caah Kachin Independence Army KIA officer pahnih an nunnak a liam i KIA ralkap in a dang officer pakhat zong hliamhma fak ngai a tuar tiah KIA thawngzamhnak nih cun a chim. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb a thlakmi ruangah mipi cheukhat zong hliamhma an tuar i nunnak liammi KIA officer pahnih hna cu October ni 17 ah an ruak an vui hna tiah a chim chap. Monywa ah sac ralhrang le Pyusawṭhi nih mipi pakhat an thah. PDF chungtel a si tiah thawng dik lo an chuah. Sagaing ramṭhen Monywa peng Cemung khua lei ah rallam sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh nih October ni 17 ah khan tualchungmi pa pakhat cu a ruang um loin an kah thah i PDF chungtel a si tiah thawng dik lo an chuah. Sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh thazaang 30 leng nih Cemung khua an luhhnawh i tualchung mi pa Ne Myo Aung kum 40 cu a ruang um loin meithal in a lu ah an kah i hmakhatte ah a nunnak a liam colh tiah min langhter a duh lomi tualchung mi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Kahthah tongmi pa Ne Myo Aung cu Cemung khua phungki sianginn i rian a ṭuan lio ah khuachung meithal puah thawng a theih caah a chungkhar hna va lak ding in inn lei a kal lio ah sac ralhrang nih an rak tlaih. Ralhrang pawl nih inn cheukhat hna ah an luhpi i cu hnu ah a lu ah meithal in an kah thah tiah a cunglei upa nih a chim chap. A luanciami September ni 30 ah khan Monywa peng Ciapain khua zong Pyusawṭhi ralhrang nih an rak luhhnawh i tualchung mi pa Ye Nai kum 27 cu a inn chungah an rak kah thah tiah theihchih a si. Myaole peng sac ralhrang hriamngan kahnak in mipi hriamtlai pathum le tualchung mi pakhat hliam an tuar. Pagu ramṭhen Myaole peng pengkomh sac ralhrang jet fighter hmang in hriamngan kahnak ah mipi hriamtlai pathum le tualchung mi pakhat hliam an tuar. Fimcawnnak sianginn le khuasaknak inn a rawk tiah theih a si. October ni 17 zing suimilam 8 le minute 9 tluk khan sac ralhrang nih jet fighter pathum hmang in Hnianglepin tualchung mipi umnak hmunhma ah bomb pahnih an thlak. Meithal in voihnih an kah caah khuasaknak inn pahnih a rawk tiah theih a si. Sac ralhrang hriamngan kahnak inn pahnih le meithal voikhat kahnak in Kadisu hmunhma ah tualchung mipi khuasaknak inn pakhat inn pakhat a rawk pinah Kayin KNLA mipi hriamtlai pathum hliam an tuar. Mah hnu zing suimilam 9 le minute 10 tluk khan Khedaw khua le a pawngkam khua ah hriamngan pahnih le meithal voikhat an kah ṭhan caah khuasaknak inn pathum le tualchungmi pakhat hliam a tuar tiah theih a si. Cimianṭai Zaburet sui chawdawr ngeitu pa a thattu le sui firtu ah ruahzumhmi pali an tlaih hna. October ni 8 zan suimilam 7 le cheu tluk khan Yangon ramṭhen Cimianṭai peng ah sui chawdawr ngeitu pa cu aho theih lo misual phu nih an hrem hnu ah an tlaihkhih i mawṭaw in an kalpi tiah theih a rak si. October ni 9 khan mawṭaw lampi cungah a ruak in an hmuh ṭhan. Hi kong he pehtlai in thilsual tuahtu ah ruahzumhmi minung pali hna cu Yangon ramṭhen palik hna nih October ni 16 khan an tlaihkhih hna tiah theih a si. Zaburet sui chawdawr ngeitu pa U Min Zaw U That in a thil mansung firtu hna minung pali hi Pagu ramṭhen Paungte khuapi ah October ni 16 zing suimilam 9 tluk khan ralkap le palik phufonh nih an tlaih hna tiah palik he naihniammi pakhat nih a chim. Hi kong he pehtlai in Yangon ramṭhen palik he naihniam ngai in a ṭhu dirmi pakhat nih a chim ning cun thilsual tuahtu pali an tlaihkhihmi hna he pehtlaihnak a ngeimi midang pali hna zong an tlaihkhih chih hna tiah a chim. Misual phu nih an firmi sui thil mansung hna hi Pagu ramṭhen, Paungte, Natali, Copingkauh le Zikong khuapi hna ah an rak zuarmi cu Yangon ramṭhen palik nih an lak ṭhan tiah theih a si. Gaza sii-inn pakhat rocket hmang in an kah, minung 500 nak tlawm lo an thi. October ni 17 khan Gaza hmunhma sii-inn pakhat cu Israel nih hriamngan rocket hmang in Hamas a kah caah minung 500 nak tlawm lo an thi tiah Hamas hriamtlai phu nih an chim. Israel nih hriamngan in a kahnak hmunhma hi Gaza khua chaklei Khrihfa nih an zohkhenhmi sii-inn pakhat a si. A hlankan in Israel ralkap nih Gaza khua chaklei hmunhma ah a ummi hna cu hmundang ah i ṭhial ding in an rak chimh cang hna i sihmanhsehlaw ralrin peknak zei an rel lo caah atu bantuk in hriamngan an kahnak hna hi a si tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in Palestinian President biachimtu Mohammad Abbas nih a chimmi cu atu bantuk kahdohnak hi miphun thahnawnnak a si tiah a chim. Hi thil a can hnu Palestinian President biachimtu Mohammad Abbas nih US President Joe Biden cu Gaza dirhmun konglam biaruahnak a ngeihpi caah Jordan Siangpahrang Abdullah le Egypt Siangpahrang Sisi hna he October ni 18 tonbiaruahnak ngeih an timhmi cu an ṭhulhter ṭhan tiah theih a si. Atu bantuk kahdohnak hi hramhram in tuahmi a si lo. Hriamngan hi Hamas si loin misual hriamtlai phu kan kahnak hna ah a si tiah Israel ralkap nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak ṭhan cio ding in kan in sawm hna.